Menasan Bapak Tuan Guru, berembe jaq sebenar saq teparan aran sembahyang tarekat nike dan? Nggih, nah, jadi masalah sembahyang, jadi memang kebanyakan orang atau lueqan yang naoq adalah sembahyang secara syariat. Sebenarnya sembahyang yang kita lakukan atau saq tegaweq-gaweq siq bije jarinte, sembahyang-sembahyang saq tajah leq perukunan atau yang ada di kitab-kitab fikih, itulah sebenarnya sembahyang secara syariat. Apabila sembahyang syariat, solahan dan tegaweq secara ilmu tasawuf, di sanalah baru dikatakan sembahyang secara tarekat. Sebenarnya tidak ada beda sembahyang syariat, sembahyang tarekat untuk menyampai adeq sampai tipaq hakikat, adeq sampai tipaq makrifat dengan hakikat. Bukan beda, ndeqn beda antara sembahyang syariat dengan tarekat, pade, sama semuanya. Ndeqn berarti sengan saya sembahyang tarekat bun ndeqne Allahu Akbar, ndaq. Ndeqn berarti sengan saya dengan sembahyang tarekat lalu dia tidak baca Fatihah, tidak. Cuma cara enteq gaweq nu lebih istimewa, lebih mulia. Contohnya, tatkala kita solat, kita dalam ilmu tarekat Naqsabandi, kita diajarkan namanya wukuf zamani dan wukuf makani. Apa dengan wukuf? Temen telah, temen dot. Araq waktu wukuf zamani, araq waktu teq momot mecu. Makani, araq taoq teq momot mecu. Momot mecu untuk napi? Untuk kita ingat kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, untuk kita sadarkan diri, untuk peringat diri, pajar panten diri bahwa apa sayam gaweq nanine perintah Neneq. Sai sayam kance ngeraos nanine adalah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Piran taoq teq gaweq saran wukuf zamani, wukuf makani, taoq teq gaweq adalah sebelum takbiratul ihram. Setelah selesai ngulu, ba'dal qiyami, qiyaman mu'tadilan. Setelah tenganjeng sembahyang, mu'tadilan, dalam keadaan tegak, momot julu. Ndaq langsung Allahu Akbar, ndaq man. Apa yaq tegaweq? Amalan saraq leq tarekat Naqsabandi aran wukuf zamani, wukuf makani. Lamun nyeke bertarekat, nyeke tewirid, taoq tegaweq wukuf zamani nu adalah setelah tebace zikir napi isbat, momot, mecu. Sopoqan atin, sopoqan pikiran setelah tebace la ilaha illallah momot. Alin bih selapuq jok atin. Kontrol. Oh, wukuf atin momot. Momot mecu julu. Apa teq momot? Ate angen pikiran. Kalau bahasa mangkin kita evaluasi. Apakah leq atin tenu araq Neneq? Apakah leq pikiran nu araq momot julu? Itu diajarkan kaifiat-kaifiatnya dalam kita bertarekat Naqsabandi, tatkala kita amalkan yang namanya zikir napi isbat. Itu punya pengajian khusus, pembahasan khusus tentang itu. Tapi sesuai dengan pertanyaan pelungguh tadi bahwa tatkala ente sembahyang, adeq teamalan apa saraq leq tarekat Naqsabandi, teamalan. Memang sebenarnya syariat tarekat nin kau tepisah. Maraq uni lagu teno bahwa syariat, tarekat, ndeqn bau tesekat. Ndeqn bau tesekat. Pade berajah ilmu syariat, pade berajah ilmu tarekat, adeq sampai tipaq hakikat kance makrifat. Ndaraq dengan sampai hakikat makrifat lamun ndeq gaweq syariat tarekat. Ndeq niniq no. Barang mustahil. Ie tetajah siq Nabi. Tarekat doang tegaweq syariat ndeq, ndaq bisa. Atau syariat doang ndeq bertarekat juga tidak bisa. Semuanya harus kita lakukan. Seperti Imam Malik bin Anas rahimahullahu taala, Imam Maliki, gurun Imam Asy-Syafi'i rahimahullahu taala base. Demikian juga para ulama-ulama sering mengungkapkan, sering menyampaikan bahwa man tafaqqaha, siapa saja hanya tafaqquh dia. Syariat dan bun amalan, pekih doang. Laguq bila tasawufin, laguq ndeqn uah belajar ilmu syariat, faqad tafassaqa. Itulah orang yang fasik. Fasik unit teparan, lamun teberajah syariat doang, ndeq berajah tarekat. Fasik. Itu maknanya man, apa namanya, man tafaqqaha, siapa saja yang hanya belajar syariat, laguq dia tidak belajar tasawuf, itulah orang yang tafassaqa, fasek teparan. Mbe kenan fasek? Rue doang gawe ibadah, awak te doang gawe ibadah, awak doang Allahu Akbar, awak doang nuntang nungkiq, laguq ate angen jaq nu bangket taon kemadiqan. Fasek tenu, lamun dengan toan. Ndeq no salaq, dengan saq meno, itulah makamnya dia. Araq dengan entan tawi sembahyang Allahu Akbar, laguq ate angen beh gedong madiqan, fasek nu lamun secare ilmu toan sekediq. Tapi itulah makamnya dia. Ane untung-untung milih sembahyang maju juluq ane. Ie but perlu berajah. Ie but perlu ngaji. Ie but perlu romboq ilmu. Adeq saq taoq syariat, taoq endah tarekat. Tentunya sesuai dengan kemampuan kita masing-masing. Ndaraq dengan yaq kuasai syariat tarekat selapun. Tentu selapun nike kelas-kelas kita orang awam adalah ilmu kita sangat terbatas. Tentu yang menguasai adalah para ulama, para imam, itu jaq lain ceritanya. Nah, demikian juga sekarang, wa man tasawwafa, tarekat damun pelajari, tasawuf damun pelajari, tapi bila tafaqquhin, ndeq belajar tafaqquh, ndeq belajar syariat. Lamun pertame baru, man tafaqqaha. Syariat doang mun pelajari, hukum doang mun pelajari. Tapi bila tasawufin, ndaraq tasawuf. Ndeq pelajari tarekat, fasek mun teparan. Nah, mangkin sebaliknya. Araq dengan belajar, sabun pelajari tarekat, tasawuf, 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 tasawuf. Laguq care ngulu ndeqn taoq, rukun syarat ndeqn taoq, sah batal ndeqn taoq, carene mandiq beleq ndeqn taoq. Bagaimana orang nike? Itulah namanya faqad tazandaqa. Ie teparan aran dengan zindik. Napi maknen zindik? Ruen doang Islam, laguq ndeqn Islam. Itu bahaya. Ruen doang Islam, ndeqn bejumat. Ape unin angen? Ye, wah takdir neneq, wah aneh. Ndeq teman tegeraqan ate angen, ndeq teman mauq hidayah leman Allah Taala untuk lalo bejumat. Nah, ruen doang Islam. Aku dirin Islam, laguq ndeq gawe pegawean Islam. Ie aran dengan ruen doang Islam, ie aran dengan zindik. Pertame ni aran fasek, aran zindik. Lamun fasek no, ruen doang sembahyang, laguq dalem ndeq milu sembahyang. Ruen doang pacu, laguq dalem jaq ndeqn pacu. Nggih, nileq julu laguq angen aja aneh. Soke tejauqan. Mudah-mudahan sehat bekapung, laguq angen jaq mudah-mudahan maruan nyiwaq uni, nah dengan fasek no. Bahaye no. Ndaraq kenaq, ndaraq bagus. Nah, saq kedue nani dengan saq zindik. Sai saq zindik no? Dengan berajah tarekat doang. Ilmu dalem dah mun pelajari, ilmu batin dah mun pelajari, ilmu tasawuf dah mun pelajari, laguq ndeqn berajah ilmu hukum. Teriq tain tekeq, ado pade tan tain panjak Allah Taala. Tak bisa seperti itu. Ndeqn lalo, ndeqn puase, ndeqn bezekat, ndeqn lalo terawih, ndeqn lalo gawe ibadah. Ape unin alasan? Tetaoq terepot siq neneq. Kenaq nenu. Memang tetaoq terepot isiq Allah Taala. Laguq side ni dengan zindik, side ni ruen doang Islam. Laguq side ni ndeq gawe ajaran Islam. Beriman jok neneq, laguq angkaq ndeq gawe perentah neneq. Sai suruq tengulu, neneq. Sai suruq puase, neneq. Sai suruq teruku sujud, neneq. Laguq angkaq ndeq tampatiq neneq. Angen nem doang kene Allah Taala, ie aran dengan zindik, ruen doang Islam. Laguq sebenar adalah ndeq teparan Islam. Wa man tajamma'a bainahuma faqad tahaqqaqa. Saq mule tahaqqaq, saq mule tetu, saq mule jati adalah tajamma'a bainahuma, dengan saq gawe syariat, dengan saq gawe tarekat. Inilah orang yang benar-benar sampai kepada hakikat dan makrifat. Seperti itu. Nah, dari itulah bahwa penjelasan ini adalah panjang lebar. Kalau kita uraikan masalah tasawuf, tentunya butuh waktu yang panjang dan lebar. Tapi kita fokus kembali kepada pertanyaan tadi bahwa sembahyang secara tarekat itu adalah sembahyang syariat pade. Laguq cume tanteq gaweq nenu adalah teamalan, kita aplikasikan, kita implementasikan maraq base nani, tebuktian ruen ilmu saraq leq tarekat no, adeq tegaweq leq syariat. Syariat nilah tegaweq secare tarekat. Contohnya seperti tadi, kita amalkan wukuf zamani, wukuf makani, Iliq mbe te gawe, sendeq teman takbiratul ihram ba'dal qiyami, qiyaman mu'tadilan. Ie toh nganjeng panjeng meno, nah, mu'tadilan. Buq momot juluq, wukup aran momot. Ndaq langsung Allahu Akbar. Memang tajah siq syariat endah. Lamun syariat unit tajah, pekih unit tajah, sendeq meman takbiratul ihram, engat taoq sujut meno mbe andang meq sujut. Ie tetajah leq pekih. Lamun leq tasawuf berembe tetajah, amalan wukup zamani, amalan wukup makani. Makan, ie taoq meq momot. Zamani, ie zaman taoq meq momot julu. Pahami arti zamani, makani. Wukup artin momot. Momot leq zaman, zaman no lah saq teman takbir. Makan, mbe taoq makan, mbe taoq saq nganjeng sembahyang. Ape tegaweq wukup? Saq tegaweq adalah teamalan saq teparan aran makam ihsan. Itulah dasar ilmu tasawuf. Nah, base jamaq bahwe mene, base jamaq-jamaq silaq. Sendeq teman takbir, momot juluq meco, enget, peringet diriq. Sadari ate angen pikiran bahwe sembahyang saq gaweq nani adalah perentah Allah. Nani saq kancing keq ngeraos adalah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nganjeng nyengken sembahyang no ape kenen? Nyengken tebuktian diriq. Saq akuq diriq te tepiaq isiq Allah Ta'ala leman unsur api. Taoq te diriq harus dengan termasuk salaq sopoq ciri tande dengan kenal diriq adalah kenal diriq tepiaq isiq Allah Ta'ala leman api. Lamun toh taoq diriq tepiaq leman api isiq Allah Ta'ala, buktian diriq adeq gaweq sipat api. Berembe sipat api? Nganjeng ne api no kan. Jari nganjeng saq baruq no adalah salaq sopoq wujudan bukti tande bahwe diriq te no nyengke laloq tebuktian diriq saq kenal diriq, taoq diriq langan api, tenganjeng untuk gaweq perentah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, insyaallah nanti waktu-waktu lain kita jelaskan mbe taoq api, mbe taoq angin, mbe taoq tanaq, mbe taoq aiq leq sembahyang. Nah, laguq mangkin sesuai dengan pertanyaan pelungguh tadi bahwe care adalah ialah care pertame untuk sembahyang, adeq saq lebih hebat malik, sering tiang sampaikan itu, ya, laguq cuma istilah wukup zamani, wukup makani itu ada di tarekat Naqsabandi rahimahullahu ta'ala, amalan leq sembahyang adalah sebelum penyengke takbiratul ihram, adeq enget, adeq peringet diriq, adeq kenal diriq, taoq diriq seperti yang tadi. Nah, lamun araq leq ate angen, wah araq leq pikiran, araq kesadaran bahwe sembahyang saq gaweq adalah perentah Neneq, dia akan di sana akan berkembang terus sekediq demi sekediq. Ate angen pikiran nike akan lebih makrifat, lebih mengenal Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndaq hanya nganjeng doang sembahyang Allah, ate angen telauq daye timuq bat. Ndaq sekedar hanya gaweq sembahyang, laguq ndaq araq kesadaran bahwe sembahyang saq tegaweq adalah perintah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Itulah yang diajarkan dalam ilmu tarekat. Intinya, kesimpulannya bahwe tarekat, syariat nin bau tepisahan keduaq neno. Laguq cume sebagai ilmu dasar tentunya syariatlah, baruqlah tingkat, baruqlah gaweq tarekat nike leq syariat. Sebenarnya hakikat, marifat, tarekat, syariat, wah araq doang leq sembahyang sebenarnya, wah araq doang leq sembahyang selapuqn. Nah, jadi sekedar ini dulu, insyaallah nanti kita lanjutkan, masih ada panjangan pembahasan tentang salat ini, sallu salata muwaddi'in. Ada lagi harus gambaran, apa namanya, Allah Subhanahu wa Ta'ala, nerake teliq julu, surge teliq julu, kiri kanan malaikat. Itu insyaallah pada waktu-waktu lain yang nanti kita akan bahas. Nah, ini dulu yang bisa kita